السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم لقاء الله، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi para kèyaè, para èbhu nyai, kong-langkong Nyai Dewi Khalifah, sè ghi' bhuru lastarè aparèng dhâdhâbu hikmah, malar moghâ dhâddhi èlmo manfaat bân barokah. Sekaligus beliau sebagai Wakil Bupati Sumenep, malar moghâ terros sehat, lanjhâng omor, bân malar moghâ santrè-santrèèpon ollè èlmo barokah manfaat, bân kita juga ikut doakan apa yang dicita-citakan beliau kaangghuy mendirikan pondok tahfidz Al-Qur'an khusus yatim, malar moghâ segera terwujud. Sè abdhina amolja'aghi para pejabat pemerintah yang hadir. Kong-langkong rèpot ka'dinto. Ghi' bhuru Nyai Eva sebagai nyai, mangkèn sebagai wakil bupati. Rèpot. Ibu Wakil Bupati Sumenep, padahal la marè sebbhut nèka. Sè molja jhughân salah satu anggota DPRD Kabupaten Sumenep, Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur èpon, mènabi hadir Babin Kamtibmas, Babinsa, jhughânan sadhâjâ keluarga besar dari almarhum Bapak Adam Yunus, kong-langkong Adik Gilang, samangkèn ta' tèghâ ngabâssaghi. Nèka langsung dhâddhi dewasa mendadak. Du'aaghi, dhâr sèhatta, lanjhâng omor, bisa melanjutkan cita-cita orang tuanya. Mon sossa kaadâ', bhunga'a è budi arè. Nèser. Sè molja sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Bâdâ duwâ' foto è adâ'. Fotona kaulâ bân fotona Bapak Adam Yunus. Nèka omor tidak seberapa, bahkan nèka ngodâ'ân bân kaulâ, insyaallah. Tapè beliau sudah dipanggil. Èmot ka dhâbuna Nyai ghi' bhuru. Ghi' nga' nèka omor pon. Dhâddhi, matè panèka ta' padâ bân namen padi. Tapè padâ bân orèng namen nyèyor. Mon padi ètamen, nèka sè jelas sè ghi' nè'-kènè' ghi' panjhâ èpatowa kaadâ'. San la towa buru ya, èarè', èghâbây, dipanen. Tapè omor tidak seperti itu. Karena omor ka'dinto ta' tartib. Padâ bân namen nyèyor, kadhâng bâluluk ghâggâr kaadâ'. Bâji' matè, mah. Ri'-bâri'na ka'dinto bâk ngetren. Bâk ngetren. Napa? Es degan laris. 40 èpondhut, 42 èpondhut, 43 èpondhut, 45 èpondhut. Sè seppo adâ' ta' èdhing-seddhi. Ini sanèka omor. Lah, sebenarnya itu semua, kalau beliau sudah wafat, Bapak Adam Yunus ampon wafat, kaulâ ajunan ka'dinto tinggal menunggu waktu. Kaulâ ajunan ka'dinto jhâ' sampè' andi' prasangka bahwa abâ' ghi' lanjhângnga odi'. Karena kita bersama tidak ada yang tahu kapan kita mati, betul? Sèra sè bisa jamin marèna dâpa' ka roma? Tadâ' sè bisa jamin. Mengapa? Karena kematian selalu mengintai kita. Mangkana bâdâ ulama wali lambâ' nyamana Ibrahim At-Taimi. Beliau adhâbu, "Syai'ani qata'a anni ladzatad dunya." Ada dua hal yang mana dua hal ini memutus saya dari kelezatan dunia. Dhunnya rè padâ apana ka engko' gara-gara duwâ' rèya. Sèttong, zikrul maut. Dua, wal wuqufu baina yadayillahi ta'ala. Sèttong, enga' ka patè. Ko' mon enga' ka patè rè, pas ta' nè'mat sakalè odi'. Adâ', Pa'. Sè nomer dua, bilâ engko' bâdâ è ajunna Allah, al-wuquf baina yadayillah. Kapan itu? Kalau kita ingin mempertanggungjawabkan amal di hadapan Allah. Duwâ' nèka mon èkaènga'è, dhâbuna Ibrahim At-Taimi, adâ' dhunnya. Gairah hidup pas tadâ'. Ngabâs nasè' pas ta' terro, ngabâs mobil pas ta' terro. Sè lakè' ngabâs rèng bâbinè' pas tadâ'. Sè bâbinè' ngabâs rèng lakè' tadâ'. Terro adâ', Ma. Apa? Dâ' remma marèna ko' mon matè, dâ' remma mon matè, bârâmma mon matè. Sanèka malolo. Dihantui begitu terus. Tapi itu kata orang penyakit. Jadi orèng mon enga' ka patè malolo, "Oh, bahaya jadi bâ'na, jadi penyakitan bâ'na." Padahal itu bukan penyakit, tapi itu bagus. Karena memang kita diperintah oleh Allah, oleh Nabi Muhammad untuk memperbanyak ingat mati. Loh, Ghustè Kanjeng Nabi dhibi' bhâi sapanèka para rabu. Kanjeng Nabi dhibi' adhâbu, "Engko' rè mon ngangka' soko sèttong, èangka' bi' engko' sèttong soko mon ajhâlân, aro ko' ghi' ta' andi' kayakinan jhâ' tang soko bisa nyeddhing polè ka bâbâ. Engko' mon mokka' tang mata, salè bukka' tang mata, ko' ghi' ta' andi' kayakinan jhâ' tang mata bisa meddhem polè. Engko' mon ngakan, ko' ghi' ta' andi' kayakinan jhâ' engko' bisa aghâlunno' kakanan jârèya." Itu Nabi Muhammad, loh. Apa polè Muhammad Musleh Adnan? Betul. Nabi Muhammad yang sudah dijamin masuk surga. Mon ghulâ sampè' samangkèn SMS ghi' tadâ'. Jhâ' maso' sowarghâ, jhâ' maso' naraka, ghi' adâ', ghi' adâ' kabhâr. Apa polè empèyan? Alhamdulillah, sanasib padâ tadâ' kabhâr kèya. Sè tadâ' kabhâr nang-tennang, jhât la maso' ka sowarghâ, ghi' ta' tennang. Arè pas tabâli'. Betul, ya? Satu contoh begini. Nabi itu ketika sholat, sholat itu oleh Nabi bukan dianggap hanya sebuah kewajiban, tapi sebuah kebutuhan. Apapun saja, kalau dianggap sebuah kebutuhan, dinikmati. Tapi kalau dianggap sebuah kewajiban, membebani. Jelas? Contoh ngakan. Empèyan mon ngakan dianggap sebuah kewajiban, itu dibebani. Tapi kalau dianggap sebuah kebutuhan, itu dinikmati. Kapan makan itu sebuah kewajiban? Mon ghering. Kakan jârèya, kakan jârèya. Ghering dhâggi' bân. Bilâ sè bârâs bâ'na? Dhâddhi ngakan. Paè. Bener? Jadi kalau makan dianggap sebuah kewajiban, itu dibebani, terbebani kita. Tapi kalau makan itu adalah sebuah kebutuhan, dinikmati. Pasa'an bâkto maghrib dinikmati. Karena dianggap sebuah kebutuhan, bukan kewajiban. Buka ta' buka terserah. Tapi kebutuhan. Lah, Nabi itu sholat itu dia tidak hanya dianggap sebuah kewajiban, tapi sholat itu adalah sebuah kebutuhan. Karena sebuah kebutuhan, Nabi Muhammad sering sholat. Pernah suatu ketika Nabi Muhammad itu semalam tidak tidur, ditegur oleh Sayyidatina Aisyah, "Atatakallafu hadza wa qad ghufira laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar?" Kenapa engkau, Nabi Muhammad, memaksakan diri sholat semalam suntuk seperti ini? Padahal engkau sudah diampuni dosanya yang terdahulu, tapi yang akan datang sudah diampuni. Apa kata Nabi? "Afala akunu abdan syakura?" Apakah saya tidak akan menjadi hamba Allah yang bersyukur? Jadi ini kebutuhan saya. Engko' rè ghun terro asokkor ka Allah. Ponapa ghi? Èrayu bân Sayyidatina Aisyah, asarèn teppa' è adâ'na pagghun. Pagghun asolat ghi, sampè' dhuk-tegeddhuk. Èngghi, tuan, tegeddhuk. Oh, mon kaulâ ta' mampu. Bânnè atahajjud, atahanyut. Kan sholat itu ya, sholat kalau dianggap kewajiban, nga' mangkèn nèka pon, abit rasana. Kah, iyâ. La bhâjângnga polè. Betul, betul, betul. La bhâjângnga polè. Èngghi, kan? Puasaan mangkèn korang 3 bulân. Jumadil Akhir, Sya'ban. Èngghi. Rajab, Sya'ban, korang 3 bulân, pa' bâdâ, pa'. Pangoca' san la Sya'banan, tangghâl 15, pangoca', apasa'a polè. Èngghi kan? Èngghi kan? Kenapa demikian? Karena puasa dianggap hanya sebuah kewajiban, bukan kebutuhan. Buktèna, san la ollè 20 arè, sengka sè ambuwâ puasa. Nyaman, ènthèng. Bhâdhân-bhâdhân sè berrâ'-berrâ', ta' patè pas ènthèng. Bâk lèsèk, anu, santai. Nèkong kanan, nèkong kiri, nyaman. Ha? Èngghi, kan? Santa', lanta', kesset, kesset. Anapa? Sumu tasihhu. Puasalah kalian, maka kalian akan sehat. Sehat jasmani dan sehat rohani. Sè lakonè tadâ' laèn aktivitas kita. Iyâ, aktivitas kita tadâ' laèn. Apa? Salat, puasa, ngajhi, kadhâng mon ngajhi, mon cè' lessona nèngghu sinetron. Pas bâdâ iklan. Iyâ, iyâ, bâdâ iklan. Hah? Iklan jus. Pas ngaku dâ' iyâ. Èbukka' ghellâ', pas bâdâ jussa, pas es batu ghâggâr di atas. Duas, muncrat. Ghellâ' èbher. Can ghulâ, tega iklan rè can ghulâ. Ya, tapè jhâ' rèng bi' ghulâ bân biyân tega malolo. Ya, terros nèngghu jârèya malolo. Akhèrra ghânèka sè ngen-bângen malolo. Bânnè juz Qur'an, bânnè juz 30, juz 2, juz 1, juz anu, pas juz Marjan. Nèka kan? Ya. Coba. Kaulâ bân sampèyan nèka mangkèn ma'lè ta' berrâ' alako kabhâghusân, dhâbuna Nyai ghi' bhuru ma'lè bânnya' sango. Èngghi? Ayo, kelakuan bagus jangan dianggap sebuah kewajiban, tapi dianggap sebuah kebutuhan. Jadi grade-nya lebih tinggi, gitu loh. Paham, ngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr bisa'a. Mandhâr bisa'a. Jhâ' napa bhâi mon ètoro'è senneng lebur. Bâdâ ngajhi, apa ngajhi jhâ' kènè rè? Nyamanan tèdung, ghi. Jhâ' marè dhuhur, jhâ' dâ' iyâ. Kaulâ nèka kèng ta' tega karè. Ghilang, entar ka roma. Ngabâs semmowana ko' ta' tega. Neng-neng ceng. Bâdâ juru bicara, nah, anu, Ustaz, anu, ka'dinto, anu, can kaulâ, "Dhu, ya Allah, ta' ètorodhi bârâmma, ètorodhi lesso," can. Pas bâdâ rèng maburung pangajiân, langsung, "Gitu rè, pon, cè' lessona kèng jâ-kajâ." Kèng ngabâs semmowana ta' tega kaulâ. Dâ' remma, dâ' mowana, ro. Arwah bhâkal, iyâ. Nang ramon padâ andi' bhâkal, jâ' ngono. Mandhâr judhuwâ bâris dhunnya akhèrat. Tenang, ghilang. Jhâ' ro-toro' arwah. Penonton biasa la, Ka'. Ta' noro' amaèn, ghun aurat. Tenang, ghilang. Pon, lanjut, ghi. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan arè mangkèn ka'dinto alako kabhâghusân, èjâ-kajâ, polana ètoro' senneng. Toro' senneng. Para rabu, enga' ka bab patè. Kaulâ enga' bâdâ ulama sè adhâbu, ternyata manossa nèka mon èkèr-pèkkèr bâdâ empa' macemma. Bâdâ empa'. Nèka, sèttong. "Qaumun khuliqu li khidmatihi wa li jannatihi," ai li khidmatillah wa jannatihi. Bâdâ qaumun, ta' ngataoè sakalè dissa'. Sè nèka sènggi. Ta' padâ. Dâmma ko' toronna. Dâmma, ko' nèngenna ko'. Nyè-nganyè, wan. Dimara? Tuh. Aduh, akopa'. Èka-rèkan dârâ apa? Ara. Ambu jhâ' ghi' abânta. Dâ' essa' kèya. Ya Allah, ko' ma' èparèpot dâ' iyâ. Palang mon rèng binè'. Lagi aneng-neng ya dâ' apa? Hah? Qaumun khuliqu li khidmatihi wa li jannatihi. Toh. Dua, qaum, dinah jhâ' endi tao ghâllu artèna marèna, jhâ' ru-kaburu. Ko' ghi' ngocola ghâllu. Huh. Anga-anga. Tao jhâ' apa. Marèna. Qaumun khuliqu la li khidmatihi wa li jannatihi. Bâdâ qaumun khuliqu li khidmatihi la li jannatihi. Bâdâ qaumun khuliqu la li khidmatihi wa la li jannatihi. Nah, malah, ya. Malah dingngaghi. Cih. Noro' ngajhi kèya, Bu, sawal juwal. Lessong arè-arè, ya. Lempo, ya. Hah? Waduh, kalè ghellâ', noro' ghulâ ghuru sampèyan ghellâ'. Ya Allah. Boh, noro'. Apa? È tang-bâtang ro ghellâ', noro'. È Longos, noro'. Masya Allah. Noro' marèna ko' bâdâ anu è Mekkasân. Dâgghi' è Sèra, Sèra bârâ. Noro' polè. Ya, san-mèsan. Alpo' la alpo'. YouTuber ngèdingngaghi kopèngnga. Jadi mrèkè. Ko' tao ka akal bânjong. Nyerser malolo. Tako' ta' nemmo video. Iyâ, ta' apa-apa, ko' pong-pong paju juwal. Iyâ kan biasa laki-laki murahan. Pon. Bâdâ kaom ècèpta bân Allah li khidmatihi wa li jannatihi. Bâdâ manossa ècèpta èpadhâddhi orèng sè ahli ibadah bân èpamaso' sowarghâna Allah. Amin. Allahumma ja'alna minhum. Amin. La, èdingngaghi. Gara-gara panèka, sudah bisa ditebak-tebak dia itu masuk surga apa neraka. Gara-gara panèka. Loh, kok bisa, Kiai? "Fakullun muyassarun lima khuliqa lahu." Setiap orang itu, masing-masing orang itu dimudahkan oleh Allah untuk melakukan pekerjaan sesuai dari awal dia diciptakan untuk apa. Diciptakan untuk apa? Ngisro. Dhâddhi, conto, sampèyan mon lambâ' pajhât ècèpta bân Allah èpamaso'a ka sowarghâ. Ghi? Ècèpta langsung pajhât la èpamaso'a ka sowarghâ. Katakan nènga' Muslim nènga' ghâllu ra. Yâ, jhâ' engko' sè apidato. Katakan nga' Muslim. Ghulâ èpamaso' ka sowarghâ. Maka nalèkana odi' bâdâ è alam dhunnya dân ghulâ ka'dinto èparèpot dâri kalakowan sowarghâ. Enga' empèyan nèka, èpaghâmpang dâri kalakowan sowarghâ. Ghulâ tanya mangkèn ka empèyan. Orèng ngajhi nèka kalakowan sowarghâ napa bânnè? Sip. Ghellâ' ghuru maca sholawat kalakowan sowarghâ napa bânnè? Sip. Silaturrahim nga' empèyan mangkèn nèka kalakowan sowarghâ napa bânnè? Empèyan molaè mangkèn ghulâ atanya ka sampèyan, ayo pajhujhur. Empèyan èpaghâmpang napa bhunten alako kalakowan sowarghâ? Ghâmpang. Masa' ghellâ' bâdâ rèng ngambâ' empèyan? Adâ', aman. Ya, ca-kanca Ansor bâdâ, Banser bâdâ. Satpol PP wa' bâdâ. Amba' ra, mon ta' mencol cèthak iyâ. Adâ' kan? Adâ' rèng ngambâ' kan? Aman kan? Sip, aman. Berarti empèyan paghâmpang. Berarti mon èpaghâmpang, ka'dinto indikator awal sampèyan insyaallah salamet maso' sowarghâ. Kèng bâdâ orèng panèka, bân alakowa bhâghus, buru malolo. Mon lako jhubâ', ghâmpang. Lah ghânèka pajhât la ècèpta'è tonowa la, Ka'. Ton, ton, ton. Bakar, bakar. Bakar. Angghep jhuko' tasè'. Bakar la karo. Bakar. Duh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dârâjâwwâ tèngghi. Ta' osa maso' ka naraka, lho. Kaulâ bân sampèyan nèka paddhâng ka malaèkat sè ajâgâ naraka bhâi nè langsung matè, jân, Pak. Iyâ. Matè, Pak. Anu, dijhubâ' nèko. Bâ iyâ nèng anu. Li syiddati qubhihi. Karena saking jhubâ'na. Ta' mèsem sakalè jâ' malaèkat. Ta' toman dâ' mèsem sakalè. "Alaiha malaikatun ghilazun syidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Apoy, apoy naraka nèka ghi, apoy naraka. Sè pas jân rabâk, jân rabâk, jân rabâk. Ka'dinto para rabu bâdâ parodiban, bahan bakarnya. Sampèyan onèng bahan bakarnya? Onèng. "Waquduhan nasu wal hijarah." Bahan bakar nèka ghulâ bân sampèyan. Anu, kajuna rowa. Soroppaghi bâdâ iyâ. Dhâddhi jân èpasabâ', jân sabâ', jân santa'. Bi' bâto polè. Berarti sakanca'an kan bân bâto. Kan jhât sapopo ghulâ bân sampèyan bân bâto. Arapa? Ghulâ bân sampèyan kan dâri tana. Bâto jhughân tana. Berarti ghulâ bân sampèyan bân bâto sapopo. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon maso' naraka apolong bân sapopona. Tongghâl bhuju'. Tongghâl bhuju'. Wuh, kèng pakowa'a. Salamet. Kèng torè mon terro salameddhâ, lèbât Nabi Muhammad. Ghulâ segghut ngoca' ka sampèyan. Ghulâ mon ngèssè pangajiân, orèng nèka mon lebur maca sholawat ka Kanjeng Nabi, maso'en sowarghâ ghâmpang can ghulâ, polana andi' rèng dâlem. Andi' rèng dâlem. Arè, rèng Kasèngan, rè. Kabbhi. Lagghu'-lagghu' maso' ka sowarghâ. Tanya'aghi bân malaèkat, "Dâmma rèya?" "Maso' sowarghâ." "Rèng dimma?" "Rèng dâri Songennep," yâ, kowa. "Sapa nyoro?" "Nabi Muhammad." "Yâ tao mon dâ' iyâ." Yâ. Mandhâr, mandhâr. Dhâr bisa amin. Iyâ, ma' iyâ. Yâ, jhâ' amin malolo, ma' jhâ' sholawat. Oh, amin malolo. Padâ ghi', "Dâmma rèya?" "Maso' sowarghâ." "Apa bhândhâna?" "Amin," nèko. Ngaltom, yâ. Jhâ' bhândhâ amin, jhâ'. Abhândhâ betul? Ma' ranyèng, bânjong. Tang kanca ranyèng kampa, wa. Pon. Bâdâ qaumun khuliqu la li khidmatihi wa li jannatihi. Bâdâ kaom ka'dinto ècèpta ibadah ta' ibadah. Lah, jârèya. Kèng maso' sowarghâ. Posang yâ la. Bârâmma rèya. Tapè ta' ibadah, tapè maso' sowarghâ. Arèya apa maksoddhâ? Bâdâ orèng kafir maso' Islam, dhi-budhina pas matè, langsung maso' sowarghâ. Yâ, mon la Islam jhâ' ghi' war-kalowar. La, ètemmo la. Amon dâ' iyâ, kalowar. Dhuli masè. Kèra-kèra in-mainan apa? Hah? Èngghi jhâ' in-mainan, sampèyan. Hidayah, banyak orang loh jadi mualaf, jadi masuk Islam, hidayah itu datang. Ngghi. Hidayah itu datang, bânnya' cem-macem, Bâdâ ca'na saterro ka rèng bâbinè', rèng binè' Islam, so Islam. Bâdâ ca'na ghun neng ghun anu pas bâdâ ngèdhing nyanyina apa, sapa ra bilân, Nissa Sabyan. Èngghi, apa ca'na? Hah? Ya Habibal Kopi cetak aja. Habibal Kopi, Habibal Kopi. Habibal Kopi ta' rèngèng laguna, Pak. Anjir ya. Nah, coma Nissa Sabyan, pas lebur, can, lebudina lebur, lebur maso' Islam. Enga', sè maso' Islam ka kaulâ sè dâri mana itu? Ya, mangkèn bâdâ è Bali. Lah, gara-gara lagu Nissa Sabyan. Bi' kaulâ tanya'aghi, "Lah, kenapa kok mau masuk Islam?" Gara-gara lagu Nissa Sabyan. Kèng satèya kamoso bân binè'an Nissa Sabyan. Polana rampasan ko, aduh. Ta' bisa, aduh, pelakor. Aduh, aduh, apa bâ'na, aduh. Nang ra. Ta' ollè dâ' iyâ jâ. Padâ binè' ta' lebur. Ta' iyâ, Ka'? Aduh. Duh, pelakor. Hah? Wih, takdir, ya, takdir. Ya, bener, ya. Takdir. Pènter, ya, takdir. Pon, lanjut, ghi. Dhâddhi ka'dinto, bâdâ sè nganu. Bâdâ sè ghulâ ghi' lambâ' ghi' mondhuk. Bâdâ orèng, kenapa kok lucu apa begitu ya? Masuk Islam, tanya kepada kiai. Saya tanya kiai, saya tadi malam bermimpi. Saya tadi malam dituntun untuk membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Siapa yang nuntun? Yang datang? Orangnya tampan, kiai, pakai surban hijau. Iya, iya. Di mana kamu tempatnya? Di atas gunung, Kiai. Fasih bacanya? Iya. Coba, perawakannya seperti ini? Iya, Kiai. Tidak terlalu tinggi dan tidak terlalu pendek? Iya, Kiai. Gempal orangnya? Iya, Kiai. Tampan orangnya? Ya Allah, itu Nabi Muhammad sudah datang kepada dirimu. Langsung bah maca syahadatain. Jadi begitu. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka para rabu, ayo tampakkan akhlak sè bhâghus. Sopajâ napa? Orang-orang biar yang seorang di luar kita ka'dinto sè bâji'-bâji' ka Islam, ma'lè ta' jân bâji'. Betul? Islam nèka para rabu bhâghus, kèng ètotopè kalakowanna orèng-orèng Islam dhibi'. Mon Islam rè pas kompak ngarèya nèng lebur. Padâ pangajiân-pangajiân pas kompak ngarèya. Sapa sè bângalla mayu? Jhâ' la polong ngarèya. Wuh. Bilis nèng sèttong sè padâ nèka bân sampèyan. Mon pas rombongan. Bârâ jhâ' la pola. Rèng binè' rè sè lemmes ka' tèmon bi' kadhibi' mon pas bânnya' kadhârèya. Burum, yan. Mala pola. Èngghi, kan? Ca'èpon Kanjeng Nabi masalah sholat berjamaah, embi' ro sè tako' ka macan mon bi' kadhibi', mon rombongan embi' makè macanna buru. Lèntè ro mon bi' kadhibi' sè petthèk bân sampèyan ghâbây kè'-congkè' ghighi. Coba papolong dhâddhi sèttong pas dhâddhi po-sapo lèntè, èpotel jân mennot ghun ta' bisa. Hebat, mangkana jhâ' atokaran. Iyâ, atokaran. Pakompak, pasampak, ta' èngghi. Biyasana sumber atokaran nèka urusan satarètanan ta' akor gara-gara ranyèng. Saèparan ta' akor gara-gara. Dâri ma? Oh, arebbhu' sangkol. Arebbhu' sangkol. Mon ta' andi' sangkol ta' atokaran. Mangkana sampèyan jhâ' la nyarè dhunnya malolo. Malè ta' andi' sangkol. Dinah ana'na torot. Jhâ' berri' apa, malè la rè nyarè dhibi', èngghi? Setuju kok. Dhâddhi, sampèyan mon andi' pèssè, ghu'-lagghu' andi' pèssè 500 juta, jhâ' bâghi ka pottrana, langsung pabâghi ka masjid kabbhi. Anapa? San-mèsan padâ ta' mèlo. Sè penting èkasangowa engko' ka akhèrat. Begitu kan? Ngghi. Kan. Bâdâ kaom para rabu sè ècèpta bân Allah. Saya ulang, sè ècèpta bân Allah. Li khidmatihi la li jannatihi. Ibadah bhâjheng kèng maso' naraka. Agghu. Sapa rèya? Orèng matè ta' nyambi iman bân ta' nyambi Islam. Naudzubillahi min dzalik. Orèng matè sè ta' nyambi iman, jauhi lima parkara. Apa? Tong, èdingngaghi. Al-mutahawin bis shalah, orèng sè ènthèng bhâjângnga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ghi' korang sajjhâm. Bhender? Ya, al-mutahawin bis shalah. Mon sè hebat nèka orèng ghi' ta' dâpa' bâktona solat, la dâpa' kaadâ' ka masjid. Hebat. Kèng malarat. Malah, kecuali tokang po-sapona masjid. Otabâ marbot masjid, pastè. Polana persiapan. Al-mutahawin bis shalah. Nomor dua, wal mudmin li syurbil khamr. Orèng sè ta' bu-ambu ngènom-ngènom bu'-mabu'ân, ngefly. Aolèng, aolèng. Toman ngodâdhân, ngastètè, mangkèn narkoba beredar di mana-mana, ngastètè, ngastètè. Pangoca', "Kaulâ ta' mabu', Kè, mangkèn ngangghuy narkoba, mangkèn ta' mabu', ghu-lagghu rosak. Otakka rosak. Mon ta' andi' pèssè, mangkèn eppa'na èpatè'ana." Betul? Mon ta' ranyèngnga bânnya', rè. Hah? Ya. Nomor tello', èdingngaghi. Sapa sè orèng sè ambu anu? "Walladzi yu'dzil muslimin," ca'-ngoca'èn rèng Islam, nyakè'èn orèng Islam. Sènga', ampo matè ta' nyambi iman, ta' nyambi Islam. Ngoca'è dâri napa, ghi? Ètokol, bisa. Tapè sè bânnya' dâri culut. Sampèyan tao ka carètana? Ghulâ bâri' acarèta nèka nèng è Gending. Tao ka carètana, sampèyan? Anapa jhuko' tasè' ma' dâ' jhilâna? Ikuti cerita berikut ini. Ojhung kana. Kipassa ta' dâpa', jâ. Toju' ghâllu. Ya, ya, ghântènan, ghântènan. Ayo, èdingngaghi. Lambâ' nalèkana Nabbhi Adam ka'dinto èpakalowar dâri sowarghâ, Iblis nèka ceremmet karna Iblis kalowar dâri sowarghâ ghârâ-ghârâ Nabbhi Adam. Adam. Hawa. Mon rèng lakè', Adam. Akèkep. Mon rèng bâbinè', Hawa. Mon rèng lalakè', Adam. Akèkep. Adâ' bhântana. Mon rèng bâbinè' molaè ghellâ', Hawa. Nyalko' molaè. Wan, lanjut ghi. Iblis nèka ceremmet ka Nabbhi Adam, èfitna. Iyâ, jhâ' rèng tadâ' sè fitna, dhi-budhina pas maso' ka dâlem tasè'. Iblis nèka abâ'-jhubâ'âghi Nabbhi Adam ka sakabbhiyânna jhuko' sè bâdâ dâlem tasè'. Dhi-budhina jhuko' panèka arasanan Nabbhi Adam, dâri cermeddhâ Allah paè-paèlang jhilâna malè ta' bhânta. Mon carèta kèbân bânnya' dâri Nabbhi Adam, karna Nabbhi Adam dâ' kancana lambâ'. Conto polè, anapa Nabbhi Adam, anapa manossa nèka ma' ta' bisa abhânta bân sapè? Ghârâ-ghârâ lambâ' Nabbhi Adam ajhâr atanè, pas anangghâlâ ngangghuy sapè. Sapèna ajhâlân ta' patè santa', pas èpeccot bân Nabbhi Adam. Sanè peccot bân Nabbhi Adam, sapèna pas atolè. Ma' cot-peccotan sampèyan. Ma' cot-peccotan sampèyan. Apa mon laonan dâ' iyâ bilâ marè rè ko' alako èko? Enjâ'na sapè. Sampèyan lambâ' sè malanggar parèntana Allah, èpeccot bân Allah. Iyâ enjâ', jhâ' ghulâ ta' malanggar ma' èpeccot. Dhi-budhina Nabbhi Adam pas ausul, "Ya Allah, nyo'ona bân-kèbân jhâ' bisa abhânta bân na'-ana' abdhina tako'. Nèserrèn manossa tako' èghighiri bân sapè." Pakowa'an, nèng, mon pas sapè bisa abhânta. Ghâng-dhâghâng sapè haram bânnya' èghighiri. Aduh. Entar ka pasar sapè sambi-nyambi peccot. Tar! Sapè lempo, pas sapèna tolè. Cellot. Jhâ' ghulâ andi' tatangghâ mellè sapè ollè 3 arè bunto'na codhot. Palsu. Berarti èsambhung rowa. Bubuwân, bubuwân. Ghighir sapèna. Sapè mapan, tana sapè. Bunto' palsu. Ta' paju, jâ'. Ya, adâ' sapèna kèkèp malolo. Palèng ghun bunto' mapan. Wo, ta' ngartè, jâ'. Toron cermet, ro. Hah? Allah. Ini, hah? Yelem, yelem. Yelem bunton. Dhâddhi ka'dinto. Mangkana mangkèn nèka kèbân tadâ' sè bisa bânta bân sampèyan. Mon bisa bânta ka sampèyan, musibah nè. Musibah. Bâdâ rèng ta' abhâjâng nyambelli embi' pangoca', "Belli, mon belli. Abhâjâng ta' abhâjâng bâ'na." Ghulâ ghellâ' morok Tanbihul Mughtarrin sobbhu ka santrè. Dâpa' ka bab sanèka, anapa mon rèng wali makè bi'-kadhibi' ma' tako' sè alako ma'siyat? Karna orèng wali nèka ngèdhing ka sowarana sakabbhi'ânna makhluk Allah, bâto, bâlikèr, kalambhi, pulpèn. Dhâddhi tako' sè alako ma'siyat, jhâ' rèng ètemmo. Ngaghâ' lako ma'siyat, "Ampon, ghi, ampon, ghi." Amonyè. Ya, mon ghulâ bân sampèyan jhâ' rèng ta' ngèdhing napa? Ngadâ'â ros-toros. Hah? Betul? Ghulâ bân sampèyan ta' alako jhubâ'-jhubâ' karna tako' ka CCTV. Padahal pantauan Allah dan intaian Allah ka'dinto para rabu diintai, dipantau 24 jam dan tidak pernah lepas. Karena Allah ndak pernah ngantuk dan ndak pernah tidur. La ta'khudzuhu sinatun wala naum. Hati-hati, wahai saudaraku. Lèbâr apa lèbâr? Ma' la lesso, bâr. Eh, ma' ghi' wong jiyâ abit, bâr. Ta' kennèng rembhâghi bân jiyâ. Jhâ' lè kabâlâ 60 mennit. Wah. Ta' bisa, bân. Sapa sè ghighir budi jârèya? Jhâ' èdingngaghi, jhâ' binè-binèn, mon ta' kèng pacar bân, bâr. Eh, èdingngaghi, lanjut. Para rabu. Samangkèn Pak Adam Yunus ampon mendahului kita, malar moghâ beliau èsapora dhusana. Dâ' remma carana ghulâ bân sampèyan ka'dinto mon terro èsapora dhusana? Èloncat bân ghulâ dâri segi buruk, ghulâ akan konsentrasi membahas tentang orang meninggal dunia, èngghi? Sè pegghâ' amalla nèka sè matè. Dhâddhi, inqatha'a amaluhu ghuru sè matè. Tapè mon sè odi' abhânto sè matè ta' pegghâ' sampè' kapan pun. Jadi, "Idza mata ibnu Adama inqatha'a amaluhu illa min tsalatsin, shadaqatin jariyatin." Kan bâdâ kan? "Aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin shalihin yad'u lahu." Karowa sè pegghâ' amalla sè matè. Mon amalla sè odi' abhânto sè matè, ta' pegghâ'. Èkabâlâ bân ghulâ, èrèngkèng èngghi. Nèka, èrèngkèng bân ghulâ. Napa sè bisa manyapora orèng sè ampon sobung omor? Rèngkèng partama, sedekah. Sedekah. Rèngkèng kedua, bacaan-bacaan ayat suci Al-Qur'an dan bacaan kalimat thayyibah yang lain, ya. Ini rèngkèng kedua. Secara umum. Rèngkèng ketiga, pèrengngaghin, èngghi? Kalakowan bhâghus sè èlakonè orèng sè ampon sobung omor dilanjutkan. Ini rèngkèng ketiga. Rèngkèng pertama, sedekah. Mangkèn nèka bârâmpa arèna nèka almarhum? Bârâmpa arèna? 100? 100, na'? Iyâ, 100. Ollè 100? 100 arè? Lebbi, ra. 150. Mon dimma bâdâ 150, Sit? 150 èko. Lebbi, yâ, Sit. Lebbi. Kèng ghun anyama 100 arè. Iyâ, polana ghi' buru bisa ngonjhâng, dâ' iyâ. Padâ bân molodhân bulân mandhi Nawal, mandhi lahèr, dâ' iyâ. Iyâ lah, iyâ. Lebbi, lè, iyâ. 150. Ah. Entar ghâllu, èdingngaghi. Ghulâ palèng setuju sè bi-lebbi bân rang-korang ghâruwa. Tèmbhâng ken-sekken ghâllu. Ko' ta' patè anu, jâ. Mohon mon pamatèna arè rèya, Nyatossa kodhu Rebbhu. Maju saarè ta' ollè, mundur saarè ta' ollè. Mon maju saarè, arometta. Mon mundur, bâru. Nah, iyâ. Iyâ, neng, iyâ, neng, neng. Aro mon ètanya'aghi, mon metta bân bâru, wah, bârâmma? Iyâ, ta' ètarèma, kè. Can sapa? Nyedekkaè orèng sobung omor ka'dinto tidak ditentukan oleh waktu-waktu tertentu. "والتصدق عن الميت بوجه شرعي مطلوب ولا يتقيد بكونه سبعة أيام أو أكثر أو أقل، وتقييده ببعض الأيام من العوائد فقط." Aberri' sedekah ka orèng sè sobung-sobung omor ka'dinto harus mengikuti aturan syariat dan dianjurkan. Tidak harus 7 hari, tidak harus kurang dari 7 hari, tidak harus lebih dari 7 hari. Adapun mengikat dengan hari-hari tertentu, itu hanyalah tradisi belaka. كما أفتى بذلك السيد أحمد دحلان, sebagaimana yang telah diceritakan dan difatwakan oleh ulama besar, namanya Sayyid Ahmad Dahlan, ulama Hijaz, ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi, ndak ada. Nga' mangkèn 150 èangghep 100, bagus. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng empèyan sekken ghâllu. Èngghi. Dhâddhi empèyan mon andi' pèssè ngennèng arèsan, nyatossa ghi' korang sabulân, bâdârâs, Pa'. Sabâb mon ètorot, tompes pèssè. Bhender? Otabâ mon jhâ' ta' andi' neng-enneng ghân. Nantè' andi'na. Patoron ghâddhângnga. Ngala'aghi, anu, ro, teppong. Ghuring, wah. Dhâddhi dhâng ghuring, wah. Bâgi ka na'-kana' santrè ngajhi Qur'an, angka' tanangnga, wah. "Ya Allah, sadhâka ghâddhâng ghuring padâpa'aghi dâ' ka embu' sè ampon sobung omor." Aro dâpa' èsapora. Poko'en ghuru ngajhina bân santrèna jhâ' sampè' patahlil. Arapa? Polana ghun dhâng ghuring. Ini ser, ghi. Tahlil wah ghi' asarwa. 70.000. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ha, kalowar dhâng ghuring. Can orèng, "Duh, ma' ghun dâ' iyâ." Ya. Adâ, malessa. Pangoca', "Duh, ma' sanèka Kè Muslim, bâ, jhâ' engko' ghun ngabâlâ." Al-jaza' min jinsil amal. Bâlessan apa can kalakowanna mon berrâ' bâbâk berrâ'ân. Dâ' iyâ rowa. Mon terro tahlil bân sarwa, iyâ jhâ' ghuli apa dhi? Dhâng ghuring. Mon dhâng ghuring ro dâ' iyâ, ngèrèng sambung Fatihah. Almarhum dâri sapora dusana, Al-Fatihah. Embu la, aro dhâng ghuring, ro. Sampèyan angoca', berarti è kèyaè rè sè pèssèyan. Maghi bâ'na. Jhâ' padâ sè pèssèyan. Jhâ' mon nokangè mon ta' èbâjâr ta' kèra endâ'. Kan sè pèssèyan, iyâ. Ah, jhâ' wah malolo melihat satu sisi. Iyâ. Iyâ, rowa. Visi misi visi. Jhân-jhân sampèyan rowa bâdâ pakan, bâdâ pakon berarti kodhu bâdâ. Mon adâ' pakan, jhâ' kon. Coba, ghulâ mator ka sampèyan. Mon bâdâ ghuru nèng è sakola'an ta' èbâjâr, aro makè ta' maso' 2 arè ta' kèra, sapa sè ghighir jhâ' ta' èbâjâr? Tadâ' masalah. Kèng mon èbâjâr, apa polè pas sistem SKS, ompama enga' mahasiswa ro, sekian, atau per jam sekian, jam. Ta' maso', ghighir bi' ollè. Mon padâ, Pak, bâdâ MoU di atas materai. Mon ngajhârâ, kasèpa', disiplin, tanda tangan. Mon ta' ano, ambu. Out. Diskualifikasi. Tompes kamu. Mon ta' ano ta' bisa jâ. Kodhu bâdâ parjhânjhiyân. Tèngghi. Awan. Tèngghi polè. Sadhâka. Pas bilâ molaè sadhâka nèka, Musleh? Jhâ' kat-ikat, marè nyèbu kadhâng dâ' iyâ. Orèng rè mon matè tong-tong, duwâ', duwâ', tello', tello', pa', empa', ma' lèma', ennem, pètto'. Marè pètto', 40. Marè 40, 100. Marè 100, naon. Naon sèttong. Marè dâ' iyâ naon duwâ'. Marè naon duwâ' pas 1000. Marè 1000 pas dâ' jiyâ la. Bersè la. Adâ', wah, adâ' salameddhân polè la. Nèser, empèyan mon nyèbu, nyèbu'i bân arè. Carana bârâmma? Sadhâka makè ghun 1000 rupiah, pas ngoca', "Sadhâkana eppa', sadhâkana embu'. Sadhâkana eppa', sadhâkana embu'." Dâ' iyâ, kè. Mellè kerupuk bâgi ka na'-kana', "Sadhâkana eppa', sadhâkana embu'." Jhâ' rèng makè korma satogel soro sadhâka'aghi. Kèng tapè, ghulâ ghellâ' nerrangngaghi nèka è longos. Nèka, èdingngaghi. Makè kalakowan bhâghus panèka para rabu, sadhâka panèka, sadhâka kalakowan bhâghus nèka bisa nolongè ka orèng sobung omor, tapè nyarè sè pantes. Mon ta' pantes, jhâ' kasadhâka. Contona, bherri'na, bherri'na tao. Malem Jum'at rè-bâri' lo. Sampèyan marè apolong tèdung bân binèna pas ngoca', "Kalakowan bhâghus sè ghi' bhuru." Apa jârèya? Jhâ' nga' jârèya bâgi ka embu'en. Mon nyarè sadhâka laèn, dah. Ta' setuju jâ' kok. Polana bâdâ sè nerrangngaghi kèyaè ghânèka, pas adhâbu sanèka, "Makè nga' ghânèka ollè sadhâka'aghi ka orèng sobung omor." Duh, ma' nyarè lako. Tadâ' lako laèn apa? Bân jâ' iyâ dâriyâ, nèng. Dâpa'-dâpa' kèng pantes apa enjâ'? Kan dâ' iyâ. Betul, betul. Coba, aoratta rèng lakè' rè dâri bujel, kan? Mon nènè Imam Malik, enjâ'. Sè penting sawatan, dua kemaluan depan dan belakang tertutup, itu sudah tertutup. Artèna, mon nyèpon Imam Malik, abhâjâng makè alebbhârân, ndak masalah. Iyâ. Jadi ghuruna Imam Syafi'i di Madinah. Tapè makè alebbhârân kan, Dina? Enga' pemain sepak bola rowa. Arowa enga' pemain sepak bola, timnas Indonesia sè ri'-bâri'en. Arowa bânnè kala. Kèng ghi' pareppa'na ta' mennang, dâi. Wah, pak dukon, dukon, dukon malolo. Dimma bâdâ sepak bola dukon, dukon, pak jebol. Ini ngaghi, rè? Ngaku ini ya? Ollè. Kèng ghun berhubung. Anapa sampèyan ma' sarongan? Arè bukan urusan sah tak sah, tapi juga urusan pantas tak pantas, tata kramana angghuy. Kan betul kan? Sampèyan makè aberri'na aèng, lepas onta lagi, duh apa deh? Nèka kè aèng kè. Arapa? Kan sè penting kok marè ngènom. Tapè anapa sampèyan maghi mon è Sumennebbhân ma' cè', anu, cè' ngastètèna? Duh, jhâ' ghun aberri'na roko' salèncèr sè bâdâ è anu, ro? Paghi atempo deh. Arèya, mon Sumennebbhân. Tata kramana. Baik, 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 Bu. Engko' mon bagus, bagus. Iyâ. Iyâ, neng mon Sumenep, Sumenep. Arapa makè bâi berri'na salèncèr rèya? Nèka, eh. Iya kan? Ndak ada masalah, sè penting kan aberri'. Betul? Tapi permasalahannya pantas apa tidak? Nah, itu loh. Ngaghi buru, "Loh, nèka kalakowan bhâghus, yâ. Malem Jum'at, yâ." Yâ, kèng pantes apa enjâ'? Dâ' iyâ sampè' lah. Sedekah, ghi, sedekah. Sedekah pèssè, sedekah tenaga. Sampèyan sedekah tenaga mangkèn. Kabhuwita kan sedekah tenaga sampèyan mangkèn. Sampèyan so-lesso berangkat entar ka kanto kan sedekah tenaga. Ghânjhârânna daripada pa' keppa' ampon. Pa' Adam Yunus èsapora, amin. Rèng towa sampèyan èsapora. Rèng towana ghulâ jhughân èsapora. Kaluwargana sampèyan sè ampon sobung omor kaadâ', rajina sampèyan, rakana sampèyan, otabâ sapèra, dhi'-majhâdhi'na, tarètanna kabbhi, dhâri sapora kabbhi. Dhâddhi, ya, astana dhâddhi raudhah min riyadhil jannah. Ghu'-lagghu' dhâri ghi' apolonga polè è sowarghâ. Amin. Ya mujibas sa'ilin. Allahumma shalli ala Muhammad. Lesso. Lesso. Engko' sè lesso. Iyâ, mba'an ta' lesso. Aku sè lesso. Alpo. Maca sholawat bhâi. Endâ', no, sajjhâm ghi, cè' payana, geng. Marèna ghulâ ghi' usaha molè-molè ka Pamekasan, polana bâdâ acara Pamekasan, pangajiân. Nèka ghi' abâli molè ka Sumenep dhâggi'. Èkènèserrè ka engko'. Anu, ra'-serra'. Mon pako' dhuli matè, bân, mon anu. Hah? Embiyan ghânèka tuan rumah, bânnè tuan rumah. Amplop parajâ iku. Mellè dimma amplop, Pak? Ghi' buru sè èpojhi rèng Sumenep. Satèya la nyam-ngaranyam. Ah, la ongghu. Mara nèng, mara nèng, mara nèng kèna. Kok maghi bâ' jhubâ' kèyaè kèna. Nomor dua, bacaan Qur'an, ngghi. Qur'an, kalimat thayyibah, sholawat, istighfar. Mangkana embiyan mon ca' bacaan mangkè la ta' hafal tahlilan sè lengkap dâri adâ' ka budi, ghâmpang carana. Angghep rè kobhurân, ngghi. È attasna bâdâ larutan. Kobhur. Arè dhiyâ, iyâ. Empiyan ta' tao carana, jhâ' empiyan bânnè bu nyai, bânnè kèyaè, ta' tao carana. Ta' osa repot, jhâ', ta' osa ila hadratin, ila hadratin. Dâ' iyâ. Fatihah èyatorraghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èyatorraghi dâ' ka rèng seppo duwâ'. Dâ' iyâ. Pas èyatorraghi dâ' ka ahli kobhur sè bâdâ. Terutama eppa' bân embu' nèka sè kobhurna. Ya Allah, sapora'aghi dhusana. Jhâuwaghi dâri sèksa kobhur bân fitnah kobhur. Kobhurna bârâ' moghâ dhâddhiyâ kebbhun dâri kebbhunan sowarghâ. Bân to-potona sadhâjâ ahli kobhur ka'dinto dhâddhi rèng molja tamaso' poto abdhina. Bi hurmatil Fatihah. Sè maca Fatihah. Waladdallin. Amin. Pas apa sè apal empiyan? Kulhu. Kulhu baca. Ko' ta' ngoca' sorat Ikhlas, ko' polana bâdâ rèng manglo bilân. Maca sorat Ikhlas. Napa sorat Ikhlas? Qul huwallahu ahad. Kulhu. Nah. Hah? Moso, amoso bân rèng awam, ta' bisa jâ. Kala waktu. Ila ko' ro'-toro'aghi, ko' tako' èpanglo kèya dinna'. Maca kulhu. Berapa kali, kè? Samampuna bibirra. Sèttong padâ, duwâ' padâ. Jâ' nya' tanya, lepas maca. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Pas maca napa polè, kè? Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Nyapa napa, po? Terserah empiyan, pas. Napa la ilaha illallah, napa istighfar, napa la haula, napa-napa. La baca, ya, kabbhi. Marè sanèka, marè apal pon empiyan pon ghi, angka' tanangnga pas. Èdingngaghi. Èberri'na du'a sè palèng ghâmpang. Mon rè ta' apal, mayu molè. Nah, ini kan. Ya, tanang angka'. Pas ngoca' dhiyâ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ta' osa hamdan yuwafi ni'amahu, tako' ta' apal. Kan alhamdulillahirabbil alamin bhâi la. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Pas maca sholawat sè empiyan apal. Maca sholawat sè dâlem sholat ro palèng bhâghus. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Sanèka ghuru bâjâ. Fil alamina innaka Hamidum Majid. Ya Allah, sadhâjâna ghânjhârân sè èbâca abdhina bân sadhâjâna kalakowan bhâghus sè èkalako bân abdhina, padâpa'aghi, Ghustè, ghânjhârân dâ' ka Kanjeng Nabi, kaluwarga-kaluwargana Kanjeng Nabi, katoronna Kanjeng Nabi, khususil khusus, otabâ mon ta' tao khususil khusus, secara khusus, oh, tako' sala polè. Secara khusus, eppa' bân embu' bhâdhân kaulâ. Ta' osa sebbhut nyamana, Allah la tao. Iyâ, ta' osa ngono. Pak Budin, Bun Budin, ta' osa. Nah, rèng towa kaulâ kan ta' kèra taporop bân rèng towa nengko', jâ'. Rèng towa bhâdhân kaulâ sè astana bâdâ è ka'dinto. Bân sadhâjâ ahli kobhur, ya Allah, sè bâdâ neng è kobhurân ka'dinto, sapora'aghi dhusana. Sapora'aghi dhusana, ya Allah. Jhâuwaghi dâri sèksa kobhur, ya Allah. Sanèka. To-poton padâ dhâddhi rèng molja. Al-Fatihah. Molè, wah. Oh, maè karaoke. Maè karaoke. Ya, Abbas, ra. Imam Nawawi adhâbu dhâ' nèka. Abbas, halo. Can bâdâ ya kantanan? Ngghi. Kan kantanan, ngghi. Arè kan èca'-bâca'in dia. Ca'-bâca'na nur la bâdâ è tana, osap ka mowa, maka akan bersinar. Aura positifnya keluar. Makè ta' patè glowing. Paham? Coba, ghulâ tanya ka sampèyan. Ghâmpang ta' ghâmpang mon bhâsa nèka? Èntar è kobhurrâ. Sampèyan malolo rèm-kèrèman ta' tomanan èaterraghi. Orèng nèka mon arèng-parèngnga ka orèng sè lebbi bhâghus aterraghi, jhâ' kèrèmaghi, apa polè pas COD. Bayar di tempat. Hah? Hah? Online. Neng Shopee. Terakhir. Ghi' buru kan duwâ' pon. Nomer tello', kalakowan bhâghus sè èlakonè eppa'na bân embu'na lakonè, terrossaghi, sopajâ ibu'na sè aberri' conto langsung mèlo ghili'na ghânjhârân. Mangkana è kèyaè mon sèdhâ, kèyaè andi' pesantren, nyaè andi' pesantren, sèdhâ, kruwesek pastè kabânnya'an èsapora. Anapa? Karna lalampana èterrossaghi bân trè-santrèna. Terros pas èkèrèm. "Man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila ba'dahu." Sapa orèng sè aberri' tatèngkan bhâghus, aberri' lalampan bhâghus, maka jârèya pas ètèro bân orèng laèn. Maka orèng jârèya ollè ghânjhârânna, ghânjhârân sè èlakonè bân ghânjhârânna orèng sè nèro kalakowanna jârèya. Ayo, Dek Gilang, apa kebaikan Papa? Bapak, lanjutkan, ya. Nanti Gilang, kalau baca sholawat, baca apa? Setelah itu, "Ya Allah, pahalanya saya haturkan sama papa saya. Semoga beliau diampuni dosa-dosanya." Gitu, ya. Entar ka kobhurna, Jong. Ya, Jong, ya. Jhâ' ko'-tako', ta' kèra adâ' din-dâdin, Jong. Entar yang-sèyang rowa, makè kadhibi' dhu apa-apa. Iyâ. Entar. Sè bhâkal, Pak. Iyâ, iyâ, èpakabinna kèya ghu'-lagghu'. Cora' rèk-lèrèkan dâ' iyâ kako. Mon jhâ' engko' polè ghu'-lagghu'. Kèng bânnè engko' sè toju' la, bâ'na toju' dissa'. Ghellâ'. Iyâ kor ghi' lanjhâng omor. Ko' tako' noro' papana kèya. Pagghun karè carèta dhâggi'â. Pon, saka'dinto pamator, malar moghâ samèya saè, bân lanjhâng omor ajunan sadhâjâ, bân malar moghâ ajunan ter malolo lebur lako kabhâghusân. Ayo, kita doa. Dâ'emma MC? Langsung abdhi, ding. Doa molod apa doa apa? Doa rèng matè, ghi. Ya kan, anu kan, tahlilan, ya kan. Oke, oke, ayo. Doa kasab. Kira kan abun doa mayyit apa kok? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin nuril dzati wa sirris sari fi sairil asma wa sifat. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma taqabbal wa awsil jami'a thawabi ma qara'nahu, ma talawnahu, wa ma amilnahu minal a'malis shalihat fi hadhis sa'ah, wa ma tasaddaqa bihi sahibu hadhil hajah, hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah ila hadrati habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, wa khassatil khassah ila hadratil marhum Bapak Adam Yunus. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wasi' madkhalahu wa naqqihi min khatayahu kama yunaqqats thawbul abyadu minad danas. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanih, wa in kana musi'an fatajawaz anhu. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan, wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Allahumma ij'al dzurriyyatahu dzurriyyatan thayyibah nafi'ah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma arhamna idza sirna min ashabil qubur. Allahumma rzuqna husnal khatimah fi khairin wa afiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.